No sé dónde ponerlo. Dijo un almanaque en un repasador. Ustedes también tienen uno, hermanas. Puedo colgarlo como un cuadro cliché en la cocina. O comprar lápices indelebles, uno rojo y uno negro, hacer círculos en torno a los días. Con el lápiz rojo, los días felices. Pero es más fácil aceptar la condición utilitaria de los objetos. Entonces seco los platos, como si creyera que hoy es domingo, 6 de enero. Con la chiquita prendida a la teta, hermosa aún, como una manzana, y la segunda dormida en el otro brazo, abrazada a un oso que huele a jabón. Repetís la tabla del 9 para la mayor y revisás los cuadernos de la escuela. Pones el reloj a las 6 y te metes en la cama con la remera puesta, las medias, un libro de poemas. Aunque te griten, revuelvas bolsillos, algo. O despedís a tu amiga y la besás. Lloran un poco las dos. Cuando jurás que es para siempre, te pagan una miseria o tu cuerpo no reza. Ayuda y amor. Entonces, como matitas, 5 pétalos, 3 colores, centro oscuro, del rojo al negro, violeta, la cápsula de semillas, pensamientos. Todas íbamos a ser reinas de 4 reinos sobre el mar. Rosalía con Efigenia y Lucila con Soledad. En el valle de Elqui, ceñido de 100 montañas o de más, que como tributos o ofrendas arden en rojo o azafrán. Lo decíamos embriagadas y lo tuvimos por verdad, que todas seríamos reinas y llegaríamos al mar. La veo junto a la ventana de la rosa Silvia. Corolas blancas enumeran los días, deshojlan. Pinos y los niños, solo su panza bajo la ropa. Es un varón, me duelen las piernas, faltan 6 o 7 semanas todavía. Trae el pelo atado, no le digo que es bonita, como si hubiera otro lenguaje para la necesidad o un pudor sobre algunas palabras. No preguntamos casi nada. Cada una sabe, también en los sueños, como en su visita de anoche. ¿De qué otra manera podría Sonia, su 5º hijo, el corazón herido, la mudanza bajo la lluvia, heroica, hasta mi casa? En mi cuaderno quedó el borrador de lo que me contaste, fragmentos entrecortados, la mala respiración. Pero no quiero pedirte que repitas los detalles. El sueño ahora puede ser tu vida misma. La ficción se disuelve en agua, 1, 2, 3 gotas en un vaso. Si fuera tinta, sería como los largos atardeceres del verano. Por eso escribo sobre los borradores. Se hacía pedazos el espejo del placar en mi habitación. Juntaba las astillas mojándome los dedos en saliva.
Envolvía los vidrios en papel de diario. Cuando había terminado casi, en un trozo del espejo, veía la fotografía con Claudia, disfrazadas para el carnaval, en el patio de la casa en Buenos Aires. Éramos dos niñas, pero Claudia hablaba como una mujer. Cada vez me parezco más a mi madre, decía. Todo en un delicado silencio para no despertarlo. Mientras dibuja una enredadera de hojas transparentes, sube y baja nuestra conversación sobre el juego de los niños. Sol pinta una vaquita de San Antonio, pone lilac en algún lugar. Vi los lazos blancos que dejaron en los árboles. Todo el día estuve pensando en eso. No sé si era yo misma después, en mi sueño, la que no podía gritar bajo la mano ahogada. Flechas excesivas como sangre, los colores estridentes. ¿O acaso era mi hija? Que volviera a ese sueño, no quisiera. Alejandra. La nota embarullada de los tordos recuerdo esa noche. Esperaba a las nenas en el auto. Volvían a los plátanos de la vereda del club Independiente. Bandada tras bandada. Púrpuro oscuro se volvía el follaje como un anuncio de alerta o curiosidad, visto a la distancia o a la sombra. Eso recuerdo del atardecer, congregados el griterío o ventarrón que arremete. No sabíamos nada todavía del miedo. La pequeña herida, quemada, casi muerta, del otro lado de la calle. Eso recuerdo ahora, cuando no puedo dormir. Los tordos interrumpen como si quisieran cantar sus amores al abrigo de los árboles. Una nota profunda, vertical, que apaga el pueblo. El otro grito suspendido para siempre sobre nuestro corazón de madres. La radio encendida bajo los árboles, cerca de la playa a las 6 de la mañana. No me despierta el mar, abro los ojos. Cuando alguien dice su edad, detalles de su cuerpo. Una mujer ha muerto en un hospital. En una habitación limpia, entre sábanas limpias, extiende el brazo para retenerme un rato más. Lo beso al salir de la cama. El nombre de una mujer en un hospital anoche. Me pregunto si estuvo sola, si alguien le habló, le acarició el pelo, si lloraba. ¿Quién respondió cuando preguntaron los médicos qué hiciste? Todo el día escucho la radio. No vuelven a nombrarla. Muy poco. El cuerpo de una mujer en pecado mortal. Nosotras también lo hicimos, ocultas en el silencio. Cada nombre en la radio es el nuestro. Pero yo me levanto en mi casa, bajo los árboles. Recorro las habitaciones de los niños, abro una ventana, la noche todavía. Dos nenas en Grunberg desde la ventanilla de la combi. Una ha salido al encuentro de la otra. No se besan. Tienen una manera antigua de acercarse.
La que recibe de pelo largo y lacio sonríe con suavidad. Acompaña la labor de bajar bolsos, llegar. Conversan con las cabezas juntas. Me gustaría saber qué se dicen. Bajar en esta calle de tierra y ahora que empieza a llover y no hay cielo. Como si estuviera dentro de un globo de vidrio, cayera nieve sobre mí, papelitos de colores. Tejería guantes, violetas para ellas, o trenzas alrededor de sus rostros, sin hablar, solo escucharlas. Pequeños pájaros que sobreviven bajo el invierno, largas conversaciones vistiendo muñecas, acercar mi cabeza, un paso de baile, una voz, que no me atrapen las palabras, los brazos cargados de aromos en el patio de casa. ¿Te acuerdas? Es un vestido blanco, de bambula, largo, con lazo y bordado. Susana quiso que fuera para mí. Lo trajo mi madre en una bolsa de papel con tu nombre, señal y pedido. El dolor permanece como otro corazón agotado dentro de nosotras. Una vez dibujé un árbol del cielo para vos. Me pregunto si podré usarlo, en qué fiesta o silencio, no sé todavía, pero el gesto queda envuelto en una paz honda y oscura que viene de milenios de darnos la mano. ¿Es un lirio? ¡Qué hermoso! Nunca me habían regalado flores, dice. El recién nacido, ojos abiertos, la boca en otra flor, oscura y plena, pequeña, rama del pezón. Como una reina lirio sobre la mesita de chapa del hospital en una botella de plástico. Las 6 lenguas blancas llenan la habitación, hacen promesas. Para que no olvide el alma su condición. No roben lo que brilla ahora en ella, cuando gira la cabeza para mirarla, reina fragilísima, que bendice el 5.º hijo. Borra las bolsas de pañales, la comida prestada y la policía entrando a la casa. Nunca me habían regalado flores, dice. Bracita de fuego, canta a la tarde en el árbol seco de mi casa, escribió Facundo, 6 años, en su cuaderno. El churrinche llega al final del invierno, explico. En los años en el campo, esperaba el aleteo que anuncia la luz. El rojo arde la tierra. Después, septiembre con sus pájaros trae el olvido de los detalles. Aunque el churrinche va y viene por el aire, ya no lo vemos hasta que vuelva el invierno y el hambre. Tierra de Yapinilque. Cuando el silencio es un globo dentro de las nubes y viene del mar el cielo negro, nos gusta salir de casa, liebres de olfato brillante, buscando un hueco entre los arbustos, cuevas abandonadas de la tierra. Ese regocijo de orejas largas, no queremos cobijo. Si fuéramos sal, si fuéramos un puñal puesto en agua hirviendo, si fuéramos azúcar, nos derretiríamos, dice una canción antigua. Huimos en el mareo del cielo, la instantánea de colores, el arrebato. Ya no hay aventura que no sea ficción, el corazón
única reserva de misterio, sus travesías por el amor o la violencia. Ahora cae granizo, regalo del domingo, interminable. Los niños corren en lo blanco, no escuchan sus nombres. Es la alegría recién descubierta, la repentina primavera del hielo, su gorjeo de pájaros, su deshacerse. Que nos esperen bajo los aleros nevados, chorreando agua el pelo, la risa de liebre, el abrazo, helado, violeta. El deseo Coleridge, mirar para siempre. Isabel, por ejemplo, que camina hasta el Cristo, donde empieza la ruta 3, descubre la luz del faro. Nunca la vi antes. A las 6 de la mañana, 78 metros de altura, desde la tierra anuncia el mar. A 30 kilómetros de distancia, la llanura extiende la mirada, de pueblo a pueblo. La luz dibuja un círculo sobre todas las cosas, ilumina bordes, claridades súbitas que se suceden. La pared cruzada de azul de la estación de servicio, los cielos, algo verde. El azar también es un deseo. Recuerdo una noche, los 4 hermanos bajo la mesa, escuchando los eucaliptos que arrancaba el viento. Ahora miro otra vez, aunque contemplara eternamente, hasta que apague el sol los artificios. Hay una demora en la claridad, una suspensión de los sentidos. Alguien dibuja a ciegas en una habitación el recorrido de los barcos que rozan la playa. Esperamos la lluvia, tendidas en la arena, la boca abierta a la inundación, a los dolores. Antes no era necesario este juego. Escuchábamos a nuestra madre reunirnos en la cocina. Ayuda el silencio a la quietud, o viceversa. No hay en qué pensar, ni en las palabras, la única costumbre de mi alma. El trabajo de las hermanas dice Catherine Mansfield, deja que esa otra vida nos envuelva como el chal de Arabia. Si salgo al patio a entrar la ropa, me demoro con el olor de las plantas, las estrellas, la mirada lenta, como si tocara la luz. Yo misma, un pañuelo o vestido, suspendida en los años, hechos hilos que brillan. En un pie y otro pie por la vereda, números de tiza, trenzas alrededor de la cabeza y vestido recién traído del tendal, panaderos y espinitas enredados, brizna de tu mano o reflejo de lo que vimos a la noche. La mano de Laura se detiene, no quita los broches de la soga, uno a uno, que viene la lluvia. Entra todo, nena. El brazo dibuja algo, no entiendo, hasta que me acerco. ¡Apurate! ¡Ya viene el agua! Pero sobre el alambre, las hormigas negras vinieron a los pétalos deshojados de nuestros vestidos. La pila de ropa sobre la silla, hay que plancharla, dice. Huele la casa a vapores que fueron mi cuerpo
Antes del agua, el aire, la silla. Traigo bolsitas con palabras, si soy la elegida, las rondas y los secretos. ¿En qué estás pensando? Te vas a quemar. Deja, yo sigo. El agua que baja de la pileta de lavar la ropa corre entre las plantas, busca los surcos de la acelga, la lata de las gallinas, los malbones. Casi no hablamos entre las hojas de la menta. Descalza, tiendo la ropa. Vienen mariposas a las cintas azules, las pequeñas flores bordadas. El agua que se escurre de las mangas me lava los pies. Nos olvidamos la ropa afuera. Ahora tengo miedo. No sé dónde tejieron las arañas. Entre los racimos de uva, nidos de hilo, blanquísimo, una delicadeza que no aprende mi mano. Entrar la ropa es el trabajo de las chicas. Vienen con los brazos llenos de flores. Una de cada lado. Doblábamos las sábanas, el mantel, extendemos las nubes de tela, otro cielo o mar inventado para sacudir la tarde con su patio. Yo no sé cómo hacíamos eso. Fuera yo misma, un pañuelo, vestido, toda la noche, bajo la luna, al amor del aire, movimiento vacío, pone perfume, capullos. Sabrá nuestra piel después recogerlos de los dobladillos y las costuras, dejarse besar. Kappa Crucis es una agrupación de estrellas que nacieron más o menos todas en la misma época, en el mismo lugar del espacio. La vemos entre los brazos de la Cruz del Sur, es un cúmulo de estrellas, y le dicen caja de joyas porque está compuesta por estrellas de muchos colores, de variados colores, como si fueran piedras preciosas. El color muy diferente de sus estrellas da el efecto de una pieza de joyería, una caja de joyas. Mancha pálida de luz, cúmulo abierto, revolotea sobre nuestras cabezas hace 15 millones de años, junto a la Cruz del Sur. Encrucijada, acechanza, voy a decir después, en el camino, la cama, boca abajo. Ellas debían brillar, ya no ven nada. Centenares de soles, intensa primavera, muertas aquí y allá. Y el asesino, ¿qué vio en sus cuerpos? Desnudos, alumbrados. ¿Qué quema? ¿Cuánto? Un disparo en la nuca o lo que sea. Listas de nombres en la memoria. Ciudad Juárez, El Perdido, Montehermoso, en Dorrego Verónica, Marcela. Ronda de piedras preciosas allá arriba. Naranja, Kappa Crucis, Gigante Roja, las demás blanco, nuevas azules, apenas amarillo, verdes. En 15 millones de años, los colores deshechos, un páramo celeste. ¿Pero cuánto? El tiempo en que se muere, en que se mata. No pudimos envejecer juntas, nuestras hermanas, apagarnos lentamente en el viento, diseminadas.
aquella colección de soles múltiples. ¿Cuál la socorrida luz para la noche, apuntadoras de nuestro andar, vueltas vacías en el cielo, ciegas? ¿Cómo vamos a llamarlas de regreso? El sábado 25 de noviembre es el día de lucha en contra de la violencia hacia las mujeres, y de alguna manera queremos que esto sea un homenaje a mujeres que han sido víctimas de violencia acá, que eran nuestras vecinas. Irina Montoya y María Dolores Sánchez, de 25 y 18 años, que viajaban desde Rosario a Comodoro Rivadavia, fueron asesinadas el 18 de febrero de 1998 en el camino de acceso a García del Río, a metros del kilómetro 36 de la ruta 33. Eduardo Fermín Elcabe fue juzgado y condenado por considerarlo autor del doble crimen, a la pena de 25 años de prisión. Sin embargo, el 30 de diciembre de 2010 fue beneficiado por la ley del 2x1 y quedó en libertad. Verónica Vaca, asesinada el 28 de mayo de 2008 por su ex pareja, Luis Roberto Pérez, con quien tenía 2 nenas de 2 y 4 años. Le disparó con un arma de fuego. Verónica tenía 24 años y estaba embarazada de 5 meses. Por el crimen, Pérez fue condenado a 10 años de prisión. Ya está libre. Marcela Andrea García tenía 32 años cuando su pareja, Guillermo Patricio Bullón, la asesinó de un disparo en la cabeza el 21 de octubre de 2012. Marcela era mamá de 2 niños pequeños. Bullón fue condenado a 18 años de prisión. El 23 de mayo de 2015, en Montehermoso, apareció el cuerpo sin vida de Catherine Moscoso. Catherine tenía 18 años, estaba desaparecida desde hacía una semana. Catherine murió por asfixia al ser enterrada aún con vida. Por su asesinato no hay nadie detenido ni procesado. Liliana Díaz, estudiante de educación física de 29 años, asesinada con un arma de fuego el 8 de junio de 2016 por Marcelo Camarero, quien está siendo juzgado por el crimen. Bueno, muchas gracias por acompañarnos y ahora me gustaría que viniera Graciela, que ha sido parte de este proyecto desde el inicio.
escrito a lo largo de unos cuantos años y que reúne de alguna manera voces, las voces de mis compañeras, de que los platos no los lave otro, y voces de un montón de mujeres amigas, que por eso he querido que estén presentes, tiene que ver con eso, con escuchar y bueno, y pedir prestadas, a veces robadas, esas voces para que estén presentes en el poema. Fue editado por Hemisferio Derecho, que es una editorial de Bahía Blanca, que está Diego Rosaque, que es el editor, a quien agradezco que aceptó el desafío, ¿no?, de publicar Pájaros o Reinas. Muchas gracias, Diego. Yo no soy canchera con los micrófonos como las chicas. La idea es contarles un poco cómo fueron surgiendo estas imágenes. En realidad son imágenes, como dijo Laura, recién habló de robar palabras, yo he robado imágenes. Son imágenes creadas a partir de fotos sencillas, fotos familiares. Muchas de ellas no fueron tomadas por mí, sino por mis hijos, y yo las intervine. Y bueno, en el libro de Laura, cuando leí su trabajo, o le contaba a alguna de las chicas, lo que primero me surgió fue que las imágenes eran en blanco y negro, que no podía haber color. La imagen que se imprime en la tapa, la vamos a ver. Bueno, es nuestro paisaje, la llanura, ¿no? La potencia de esa nada, del horizonte, de esa línea perfecta, de este lugar donde es más importante el cielo que la tierra, el paisaje está arriba, se mueve todo el tiempo. En este paisaje tan nuestro, con gran espacio, incorporé la imagen de la madre niña, con su corona en la cabeza, con ese pájaro que la corona. Esa es una imagen tomada de Google, de Internet, entre 1000 imágenes de madres niñas que andaban dando vuelta por ahí. A mí esta me conmovió especialmente por la manera en que ella ofrece, muestra a ese niño y la manera en que nos mira. Ella mira increpando, en su mirada hay mucho, está diciendo mucho, al menos es lo que siento, por eso tiene mucha fuerza, tiene mucha identidad, es una madre niña morena además. Bueno, me pareció que era una reina, la foto, no sé si es de Juan o de Manuela, pero se la robé yo seguro, la foto del fondo. Es una imagen que he usado en otros trabajos, en una intervención a las columnas de la Universidad Nacional del Sur. Trabajaba de otra forma, pero para mí es especialmente valiosa. Esta foto también se la robé a mis hijos, creo que fue una foto de Manuela, que está por acá. Es mi mamá, de más de 80 años, jugando en la rayuela. Creo que fue la última vez que fuimos a la playa en familia, y fue muy sorprendente porque ella agarró una rama que había tirada y se puso a dibujar. Estábamos dibujando en la arena, ¿no? Y ella se puso a dibujar con la rama así vertical, en una rama muy alta, y dibujó la rayuela. Y nos quedamos así como muy sorprendidos. Pero no solo la dibujó, sino que se puso a jugar, como se puede ver ahí. Esa es una rayuela que ella dibujó y en la que jugamos. Y tiene, por ahí no se aprecia en esta dimensión, pero realmente es una niña. La expresión que cobró en ese momento fue la de una niña. Bueno, compuse esta imagen con 2 fotografías de ella.
Estas son dos niñitas que fueron alumnas mías en un taller que di en General Serri, cerca de Bahía Blanca, y eran amigas, dos amigas en esa edad en que la amiga es como una extensión de uno mismo, ¿no? Y andaban todo el tiempo así pegoteadas, secreteando, susurrando, riéndose, divinas. Y este es un trabajito de ellas, de alguien de ese grupo, no sé si es exactamente de ellas o de algunas de sus compañeras, pero hicimos una gran maqueta sobre el Serri antiguo, por donde entraban las tropas con vacas hacia la CAP, y esta es una piecita de esa maqueta, es muy chiquitita, debe tener 10 centímetros más o menos, pero es muy conmovedor ese pajarito en el nido ahí arriba. Otra vez nuestro paisaje, ahora con un barquito de cerámica ahí como caído en medio de la llanura. Isabela, la hija de una amiga muy querida por nosotros, que es así, tiene un corazón como una mariposa inmensa. Es una foto que tomamos en el campo, se estaba bañando en el tanque, pixelada inclusive, bueno, esto de la foto familiar, de la foto espontánea. Y ella es una niña un poquito más grande del mismo grupo de los chicos de Serri, ya más puber, ya con otra actitud, más tranquila, menos bulliciosa. Y luego, bueno, las imágenes de los círculos de rosas de las chicas víctimas de femicidio. Este fue el primer trabajo que hice con este concepto del círculo de rosas, y que empezamos con Laura. Ella escribió un poema, no sé quién empezó, si vos, yo, con la imagen, bueno, como solemos trabajar, que se mezclan los tiempos, y bueno, la rosa es como tan de la mujer y a su vez tan quiche y tan estereotipada, pero tan imposible de pensar en otra cosa, ¿no? Cuando se piensa en la rosa. Por eso las uso como marco de estos retratos. Y bueno, me resulta por ahí muy terrible trabajar esto, porque es como que no se terminan, los círculos de rosas siguen y le tengo que poner otros retratos, ¿no? Eso es muy fuerte y es muy doloroso. Quisiera no tener que hacer más estos círculos de rosas. Pero bueno, ahora tenemos a Katy, la tenemos a Lili, ¿cuántas más? Acá. Y todas las demás, bueno,